switch them off. Fala, Lucas. Switch them off. I'm rich. Hã? Fala pra eles, quanto dinheiro você tem? Quanto dinheiro você tem? Tell them how much is that? $10,000. Let's go. Sai daqui da rua! Oh. Não, você não tá no Brasil, não. Sai de boa, tá no caixa de dinheiro, não sai. Como que chama essa fruta? What's the name of this? What's the name of this? No, no, you get it with your hand. Look, can you see the water here? What's the water for? Wash your finger. Wash your finger. Why? So you can eat with your hand. That's it. Yes? Right here? Okay. Now you get it. Yeah. Right. Get it. Okay. Here. Look, that's like... You get it. You hold it. Yourself. Don't... Seu pai vai ver. Toma. Não, você segura. Sua mão, você limpou a mão. Não limpou. Calma, Lucas. Get it, sweet. Get it, sweet. Esse é dele. No. Sweet. You don't like? Okay, banana. It's very sweet. Hey, yeah. Here. I'm sitting here. Yes?